La vui lina Pupa Gam chih enkhawm nawn lei chia, a sunga i lut ma in a, thupi toh kisai genchetna nei masa le i chia. Pupa i chih chiangin a hon suangtu pute, pate genna hi a, gam i chih chiangin a, i na tenna, i khona khosakna gam ahi. Pupa gam i na gen ahihleh, pupate'n a ana luah uh, ana sat uh, ana luahna gam uh gen ahi a. Tua hiai a i khosakna Manipur South, hiai Lamka area bang, ana Guite kual bang, tuate tengteng khong pupate'n ana sat uh leh luahna gam ahihziakin a pupate gam i chi thei ahi. A gelhtu Pu Vumnang ahi a, hiai pupa la toh kisai a chiang zaw sem a i theihna dingin a, i banban in a, i enkhawm nawn lei chia, huai dingin a dawngkhanna en pan ni. Simkhiakna kon nei di. Tuan a pupa Mimbang pianna, Simlei Nunnuam, Gamzang Nunnuam ning leh aisa bang bualna, Lenkhuang tawi siam zaila sakna Nunin Nuam e, Lia leh tang toh zaila sakna i Gamzang Nunnuam. Genchet theih dandan in a genchet i sawm nawn di. Tuan a pupa Mimbang pianna, Simlei Nunnuam, tuan a pupa Malai akipan a, ahihkeileh kum tampi paisa akipan a pupate na pianna, na luahna, na pianna, na khankhiakna, i gam, gam lei hoih, gam nuam mahmah. Gamzang Nunnuam ning leh aisa bang bualna, gam hoih mahmah, gam nuam mahmah, zu leh sate, buh leh bal, ahihkeileh zu leh sa kiching omna gam nuam, gam hoih tak hi ahi. Lenkhuang tawi siam zaila sakna Nunin Nuam e, lenkhuang i chih kha khuang ahi a. Khuang khet siamte, khuang tum siamte'n a, khuang siam taka hon tum ua, la nuam taka sak khawmna mun nuam tak hi ahi. Lia leh tangte toh zaila sakna i Gamzang Nunnuam. Lia leh tang, nungak leh tangvalte'n kituak taka late sakhawm a i omna i gam, gam nuam, gam hoih tak ahi, chi ahi. A ban i pai mai in a, tuan a pupate Malai akipan pu leh pate'n a, ana luah uh, ana pianna uh, ana khankhiakna uh, ana sat uh i gam, gam lei hoih tak, gam nuam tak hi ahi. Buh leh bal kiching om a, zu leh sa kiching om a, nungak tangvalte'n a kituak taka khuangtate, khuangpite tum a, late sa, nuam taka hun ana zatna mun uh, ana khosakna mun uh, i gam nuam hi ahi, chi ahi. Dawng nihna, i pianna aw Simlei lentual maimit in enchim lang e. Tulna nim dil dial lumei kai zilzial lai a, tun leh zua leh laizom toh ka sial kop chiangin, aw lungzuanna e, i Gamzang Nunin Nuam lawmlawm. I pianna aw Simlei lentual maimit in enchim lang e. I pianna, i khankhiakna, i khosakna, i gam nuam, gam kilawm, gam hoih tak, ka mit in a ka ensuan thei kei. Ka mit in a i gam hoihna, i gam kilawmna ka enchim thei kei. Ka mit suan khia in a mun dang ka en thei kei. I gam kilawmna, i gam hoihna kia ka en en ut. Tulna nim dildial lumei kai zilzial lai a, tulna singnahte, i gam a mual leh tangte singte pou dim in a, nahte hing dipdip genna hi. Tua bang a singte pou dim a nahte hing dipdip chiangin a, meite kai zizi in a, tua in a i gam kilawmna behlap ahi. Tun leh zua leh laizom toh ka sial kop chiangin, nu leh pate, tunnu, zuapa, laizomte, u leh naute toh ka sial kop chiangin, ka ngaihtuah khop chiangin, i gam nopdan, la phuaktu'n a gam nopdan, gam hoihdan, nu leh pate, u leh naute, lawm leh vualte khong toh hon ngaihtuah khop chiangin a, aw lungzuanna e, i Gamzang Nunin Nuam lawmlawm. Aw, Ngaihhuai hi na e, aw nuam hi na mai zen e, tuabang i gam, tuabang i khosakna i gam, ana nuam hi na mai zen e, chi dan ahi. Hiai a i muh dan in a, a gelhtupa, hiai la a gelh lai a, i gam a omlou hi maithei, mun dang a om hi maithei. Ahi, mun dang a kipan i gam hon et chiang in a, mun dang khong toh hon teh chiang in a, i gam nop lua. Huih siang, tui siang, gam vot, tuate'n a, a teng mite dam theisak. Tuate khong ngaihtuah chiang in a, i gam nop dan, a lungsim a hong lang zungzung a genna hi. Khovel a gam tuamtuam, mun tuamtuam a om a, tuate khong i et chiang in a, ei tenna mah gam nuam gam hoih hilou dei diam chih bang ngaihtuahna om mahmah hi. Pathian zakdah lou ding in a hi gam a, zinling ziak a siatna thupi lua tungta dih kei a. Tui let ziak a siatna thupi tung kei a, huihpi ziak a siatna thupi lua tung om nai kei. Khovel mun dang en leh huaite a tung a tung ahi, huaiziakin a tuate khong i et chiang in a, i gam mah zaw gam hoih leh gam nuam ahi, hon chisak sawnsawn ahi. A ban ah dawng thumna en nawn lehang. Pianna pupa gam lei aw nun in nuam, leido tan gawl bang natna sim lei ken liang. Lungzuan halmual chinkhuam bang i belh nasa hi, tun aw e sial zatam, mei bang theng zou ta e. Pianna pu leh pa gam lei aw e nun in nuam. Pianna, ka pianna, ka pu ka pa na na sat uh. Ka khanletna, ka pu ka pa satsa gam, aw gam hoih hi na mai zen chia, aw gam nuam hi na mai zen chia. Leido tan gawl bang natna sim lei ken liang, leido tan khovel a, mi namdangte'n a, midangte'n a, nu gampi, gam hoihlou, mual lak, kawl lak, kense lak, hon chihsak mahleh uh. Lungzuan halmual chinkhuam bang i gelh nasa hi. Eite i na khosak nasa, eite i na khosak den nasa i ziakin a nuam ahi, hoih ahi. Tun aw e sial zatam mei bang theng zou ta e, tun aw, nu aw, i sial zatam mei bang theng zou ta. I lungngaihna, i lunggimna te tengteng, tuabang i gam nuam, i gam hoih in a hon nem zou ahi. Tuabang i lungngaihna, i nute i ngaihna, i lawm leh vualte i ngaihna, u leh naute i ngaihnate, tuabang i gam kilawmnate'n a hon nem zou ahi, chi dan ahi. Theisiam huai diam a, mi den a i gen bang in a khovel mun tuamtuam i en a, i gam, gam nuam tak ahi chih lai in a, mun za ngai kei a, hilele, huih siang in a, tui siang in a, tuate'n a, i gam a chidamna hon tun hi a i theih manin a, i gam hoih ahi, en leh i chihpih ahi. A ban ah dawng lina, sim lei ken liang mual zatam mi chi zong in a, zata gam lei nun nuam zaw dang om ve maw. Lengta ging leh khang zam lung tawpa zai la sa, hih zah val gam, hih zah val gam dang nuam zaw ding ka sial lou e. Sim lei ken liang mual zatam mi chi zong in a, i tenna, i khosakna mun uh, mual leh tangte, kawlte, kense lak i chi hei kha maithei, kei leh mite'n hon chi hei kha maithei uh. Zata gam lei nun nuam zaw dang om ve maw, midangte gam ei sang a gam nuam zaw a om diam maw. Midangte a gam zang, lei hoih pipi, gah suah pipi ahi maithei hilele, vuah tam chiang a tuilette ziak a buaina, ahihkeileh huihpite ziak a buaina, tuabang ahi. Huaiziakin a ei gam mah, mual lak, tang lak, kawl lak, kense lak chi lehang ei gam mah nuam zaw mai lou hia. Lengta ging leh khang zam lung tawpa zai la sa, lengta ging. Lia leh tangte'n a ging thei chi tuamtuam, sialkihte, khuangte, zamte, tuate khong tum a, tuate khong khen a, kituak tak a, late khong sa khawm a, hun zang a i om Te nuam lua hilou maw. Hizah val gangdang nuam zaw ding ka sial lou e. Hiai zah zah a i gam nuam leh gam hoih, mun dang khovel dang i gam sanga nuam zaw hoih zaw om dingin ka ngaihtuah kei, ka ngaihsun kei chih ahi. Mite'n i gam pen gam hoihlou mun silak hon chihsak himahleh, i gam pen khovel a di, khovel a mun hoih pen, mun nuam pen hilou hia chih dan ahi. A ban i pai mai in, hiai pupa gam toh kisai tomchik in gen thak lei ut a, pupa gam i chih chiang a pupate'n ana sat uh, ana luah uh gam, eite ding a gam hi ahi. Hiai a phuaktu Pu Vumnang in a gen nop, khovel mun tuamtuam te et in, ei gam pen gam nuam, gam hoih hi ahi. Mual leh tangte, singkungte dim a, singnahte hing didi te'n tuam dim a, tui luangte vot a, lim a lim a, huihte siang a, tuabang un a nungak tangvalte kituak taka hosa khawm a, late khong sa khawm a, nuam taka om khawm. Hiai bang i gam, gam nuam, gam hoih hilou hia. Khovel mun dang sanga ei gam a nop zawkna tuate khong hilou hia. Khovel mun dang ei gam sanga nuam zaw hoih zaw om tuan di hia chih kha, lagelhtupa muhdan hi.